Nei, nú ætlum við að fara að nota lograreglur til þess að lesa jöfnur og við ætlum að byrja á því að lesa jöfnuna hér í A sem 10 logrin af x jafnt á 10 logrin af 5 pluss 10 logrin af 12. Ok, hér þurfum við að nota lograreglur, logratricks. Við vitum að ef við erum með summu tveggja logra af summu grundtölu eða samskonar logra, summu tveggja samskonar logra, að þá jafngildir að því að margfalda saman tölunar, þannig að þetta af logrin af 5 pluss logrin af 12 sama og logrin af 5 sinnum 12 og það þá vantanlega jafnt og logrin af 60, logrin af 5 sinnum 12 er 60 og ef logrin af x jafnt og logrin af 60 þá leiðir vantanlega af þessu að x-ið er jafnt og 60, ekki satt? Nokkuð nett. Ok, skulum kíkja á næsta dæmi. Þar erum við með logrin af x jafnt á 2 sinnum logrin af 3 mínus 1. Aha. 2 sinnum logrin af 3, það getum við skrifa sem logrin af 3 í öðru veldi. Ef við erum með 2 sinnum logrin af, ef logri er margfaldað með einhverju tölu, þá getum við sett tölunni logranum í veldi sem er fram á við. Og þá er spurningin, hvað gerum við með 1? Jáhá, 1. Nú þurfum við aðeins að leggja hausinn í bleyti. 1. Við ætlum að breyta því í 10 logra. Ok, hver er veldisvísinu sem við ætlum að finna sem sagt? Við ætlum að finna logra sem að gefa okkur 1. Er það þá ekki bara LG 10? Er ekki logrin af 10 1? Ef að 1 er veldisvísir, þá er það veldisvísirinn á 10. Og 1 er þá veldisvísirinn sem við setjum á 10 til að fá, sá veldisvísirinn á 10, já, þetta var nú kannski ekki fallega orðað, en allavega logrin af 10 er rétt og 1 af því að 10 í fyrsta veldi er 10. Ok, og þá erum við komið hérna með logrin af 3 í öðru, ef ekki segja bara skrifa það hérna, logrin af 3 í öðru, er það ekki 9 mínus logrin af 10. Ok, hvað þýddi það ef við erum með mismundveggja logra? Er það ekki þá sama og logrin af 9 deilt með 10? Okay. Og ef að logrin af x er jafnt og logrin af 9 tíundu, er þá ekki x-ið jafnt og 9 tíundu? Það hefði ég haldið.